Victor Rockwood est mort. Dans le bar de conneries. Tout va bien? Il m'aurait tué après avoir trouvé le dépôt. Vous avez raison. Vous n'aviez pas le choix. Vous avez fait ce qu'il fallait. Le sorcier vous est redevable. C'est rassurant de vous l'entendre dire, professeur. Je suis prête pour la suite. Les gardiens vous attendent. Vous avez accompli toutes nos épreuves et dans des circonstances que je n'aurais su prévoir. J'espère que les enchantements qui protègent le château fonctionneront aussi contre une attaque souterraine. Je crains que non. Mais si ce n'est pas encore le cas, ça ne tardera pas. Avez-vous contacté le professeur Weasley? Oui, avec un peu de chance, elle et les autres ne tarderont pas à arriver. Ils savent où trouver la porte que nous avons empruntée. Je me demande si Ranrock est ici. Allons-y. Si ces fidèles sont ici, ils ne doivent pas être bien loin. Nous avons connu pire, professeur.
Mais non, mais.